Kuda beli liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Jungklang-jungkling mencintai, nguda beli mengingkari, ada sakit hati ini. Wih, asal lupa dah, gending-gendingnya begini. Kan jiwa muda dah nih, Man. Men. Harus tetap semangat lagi. Oh, semangat ya sing lah utang. Cong, aduh, cenot. Anjir, dia tulung digigit, cai. Apa tuh nyebut cai? Ici ini nyegut lah aku nih. Git-git deh, segit-git maksud aku. Momen terus ngeken, ngeken, ngeken yuk. Nah, ket sing kenapa? Ibi cai, pas gati ake mengkolang. Reh, ret, muka ke oli ulung nani. Nah, nah, lu. Ini sebenarnya cai ulung apa oli ini ulung? Aduh, ngomong saya malu. Yang dekat nyen. Ibi kan motor ake. Oh. Ngebut. Man? Hujan bedik. Bedik ya, kamu bedik. Tong sih, sama bedik itu. Coba langsung sereok itu. Ke ulung, cai. Ulung ya. Ada cara ulung andanya, cai, sereok, non. Masa kita apler nih lagi ulung, cai. Cara tukang omongan ada ini. Mah, kayak, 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 kayak. Oh, rame gati, cai, nulungin, cai, oh. Apa rame? Aki pikir-pikir ya, di. Kayak, kayak, kayak. Kayak nih. Udah ayan. Maksudnya nulungin. Bangun pedidi, bangun nang motor pedidi ya, aki. Wih, aget nih, cai, oh. Ada kenapa, cai, yo? Men terus tuh hiji, cai, langsung mulai, yo. Pusing. Mar bangun tuh langsung ngai kopi, aki. Kayak kita semana, cai? Ada bisa ngai kopi. Ternyata ngipi, aki, not. Tong, cai. Bakat seken gati kan nguang. Nah, masih tegang lu, cai. Ngomong-ngomong, cai, metalang mai, cai. Tong sing minuman abang awake pang sing tuh hati bungutin nih. Busan kanang meli minuman, baki. Bengket di warung, sing bangga ke belanja, not. Ye? Iki kedeh warung itu, ada sing bangga cai belanja. Musuh sih ada dagange. Tusing. Bah, apa karena ye encol-encolan lakaran tutup, oh? Tusing. Kadang angkat ke busan, cai. Sing bangga, not. Bener, cai, sing bangga belanja. Ules nih ulian tiap hari nih gati, cai. Ngangge, tuh. Ajan bener sih, cai, oh. Wajib, anu. Lakar tahun baru. Pis aki sing ngelau. Keken solusiné. Cing lah, ulang, sini lah pipis. Né, tong dayanin bu ujung-ujung né mai cai lakar nyidih pipis. Tong cai. Eh, seken-seken aki. Awal bulan pasti bekuliang. Seken né. Né, awal bulan, awal bulan. Awal bulan apa be cai? Sing suud-suud awal bulan, Januari ada awal bulan, Februari ada awal bulan, gitu seterusné. Nanti yang besing mau liang pis awaké. Né, seken dong. Keperluan lagi, lagi seken. Terus lah karena sing muliang pis awaké. Tong cai. Bong makin ini, bong, bong, bong. Sing demit gati, cok. Sing gati, cok, timpal aki. Iya. Iki sih tuh, mar sing manggil pis ya galak.